Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu menyatakan bahwa hanya orang munafiklah yang mengerjakan salat secara tidak berjamaah. Di Madinah dahulu, di zaman Rasulullah, di zaman para khulafaur rasyidin, kada sulit membedakan orang munafik dan orang yang beriman. Mereka membedakan di sembahyang isya dan subuh. Karena orang munafik itu kada kawa berjamaah subuh lawan isya. Maghrib kawa turunan. Kalau sudah isya, sedikit saja kawa lagi nang turun. Kalau sudah subuh, kada ada sama sekali. Nah, jadi Ibnu Mas'ud ini mengatakan bahwa hanya orang munafiklah yang mengerjakan salat secara tidak berjamaah. Hadis Rasulullah mengatakan, "Man sami'an nida falam yujib fala salata lah illa min uzrin. Wa may yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq." Siapa yang mendengar azan, kemudian dia tidak ikut salat berjamaah, maka tidak diterima Allah sembahyangnya, kecuali ada keuzuran. Dan tiada bertinggal daripada sembahyang berjamaah itu, melainkan orang munafik yang nyata-nyata munafiknya. Uzurnya ini nang perlu diketahui, apakah kita nang kada berjamaah termasuk uzur atau kada. Bila kada uzur, itu sudah sembahyang kita kada diterima Allah. Langgar parak, sembahyang kada suah berjamaah, nah itu sembahyangnya la salata lah, kada diterima Allah sembahyangnya. Uzur jamaah banyak nang menyebabkan kita bulih kada ke masjid, bulih kita kada ke langgar. Bila kita ada uzur jamaah ini, kada dimasukkan kita dalam golongan orang-orang nang kada berjamaah. Oleh ulama-ulama fikih disimpulkan, pertama, kita bulih kada sembahyang ke langgar, ke masjid, hujan. Hujan harinya. Mun ada payung pang, munnya hujannya labat banar lawan ribut-ributnya, uzur jua, payung kada tahan jua. Nah, kalau hujannya rintik, payung ada, itu kada uzur. Nang kedua, uzur jamaah itu nang boleh kita kada berjamaah. Masalahnya kalau kita kada ada uzur, kita sembahyang saurangan kada diterima Allah. Walaupun gugur kewajiban kita, walaupun kita kada dituntut lagi, cuma nilainya sembahyang kita kada ada. Kecuali uzur. Hujan, angin ribut di malam hari. Kalau siang angin ribut masih kada menggugurkan. Bersangatan licak. Licak banar handak ke masjid, ke langgar, bisa tadangsar macam-macam lah, itu sudah uzur. Bersangatan panas dan dingin. Ini nang urang nang di daerah nang musim panas luar biasa panasnya, musim dingin luar biasa dinginnya. Bersangatan lapar dan haus, sedangkan di hadapan ada makanan dan minuman. Urang ni lapar banar sudah, makanannya ada di hadapan, inya boleh kada sembahyang berjamaah. Amun lapar makanannya kadada jua, kada diuzurkan meninggalkan jamaah. Sakit. Sakit ini nang kadang-kadang sakit sedikit asa ujur jua jamaah. Nah, ukuran sakitnya itu adalah ukurannya, kalau aku sembahyang surangan, sakitnya aku kawa haja khusyuk. Tapi kalau sudah berjamaah, aku kada kawa, terganggu, sakit kepala, macam-macam. Nah, itu sudah uzur ngarannya jamaah. Sakit menyebabkan kita kada dituntut sembahyang berjamaah. Kalau sakit ini mengakibatkan kita kada kawa khusyuk sembahyang berjamaah, atau sakit ini kada kawa kita mendatangi tempat jamaah, itu uzur. Masyaqqatu maradin, musakkatnya garing. Kemudian lagi uzur jamaah mudafa'atu hadas. Kita handak berhadas. Urang kamat handak banar bahadas. Nah, kita boleh berhadas walaupun kada sembahyang berjamaah. Khaufun ala ma'sum, takut atas yang dipelihara. Ya, kalau subuh nih aku ke masjid, rumahku nih bahaya, kada aman maling. Kalau isya aku ke masjid, di rumah kada aman, ada maling, ada apa. Nah, itu boleh sembahyang berjamaah. Karena kada aman meninggalakan rumah. Termasuk jua nang membuat kita boleh sembahyang kada berjamaah, kita takut ditagih urang hutang, sedangkan membayari kadada duitnya. Ini urang banyak bisi hutang. Mun aku ka masjid kena batamuan nang menghutangi aku bisa managih, bayarnya kadada duitnya. Bahinip di rumah aja, itu dibolehkan jua. Katiadaan pakaian nang cucuk bagi inya. Urang nang macam inya ini cucuknya pakaian ka masjid tu macam ini, macam ini bajunya. Nah, itu rahatan kadada. Nang ada baju kaos ublung. Kada cucuk ka masjid baju kaos ublung kalau macam inya ini urangnya. Nah, boleh kada sembahyang berjamaah. Atau menunggui urang garing, boleh jua sembahyang surangan. Nah, selama ada uzur-uzur ini, kita sembahyang surangan dan kebiasaannya sembahyang berjamaah, tapi karena ada uzur lalu kada berjamaah, tetap dicatat pahala sebagai sembahyang nang berjamaah. Kita biasa ke masjid, juhur, asar ke masjid, ke masjid. Hari ini hujan. Lalu kada kawa ke masjid, sembahyang surangan di rumah. Tetap dihitung Tuhan sebagai sembahyang berjamaah. Kenapa? Karena kebiasaannya sembahyang berjamaah. Man sami'an nida falam yujib fala salata lah illa min uzrin. Siapa mendengar azan, dia tidak mau menghadiri itu seruan azan, tidak ada sembahyang baginya kecuali dari karena uzur. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihid darajat, isbaghul wudu' alal makarih, wa kathratul khuta ilal masajid, wa intidharus salah ba'das salah, fadzalikumur ribat, fadzalikumur ribat." Maukah kalian kuberitahu sesuatu amal yang karenanya Allah akan menghapuskan berbagai kesalahan kalian dan meninggikan kalian beberapa derajat, yaitu menyempurnakan wudhu pada saat-saat yang tidak disukai. Contohnya musim dingin. Musim dingin itu kalau kita kawa berwudhu dengan sempurna, itu mendapat ganjaran yang luar biasa. Biasa musim dingin nang balakas-lakas haja bawudu. Nah, itu maksudnya menyempurnakan wudhu dalam keadaan yang tidak disukai. Memperbanyak langkah ke masjid. Artinya napa? Kalau andai kata menuju masjid tu dua jalan, jalan mahantas ada, jalan bujur ada, nya jalan bujur supaya tabanyak langkahnya. Termasuk nang meninggikan derajat, menghapuskan dosa, dan menantikan salat setelah selesai menunaikan salat. Itulah jihad, itulah jihad. Misalnya maghrib berjamaah, begana di masjid, begana di langgar, menunggu isya. Nah, itu ngarannya intizarus salah. Selama kita menunggu sembahyang itu berapa haja lawasnya, itu pahalanya sama lawan kita sembahyang. Selama kita kada berhadas. Nah. Hadis riwayat Tirmizi, Malik, dan Ibnu Majah. Innakum lan tazalu fi salatin mantazartumus salah. Sesungguhnya kalian dianggap salat selama kalian masih menunggu salat. Hadis riwayat Bukhari, Muslim, Ahmad, dan Ibnu Majah. Inna bikulli khatwatin ila salah takfira sayyi'ah au katba hasanah wa raf'a darajah. Sesungguhnya setiap langkah kaki menuju salat merupakan penghapus kejahatan atau catatan kebajikan dan kenaikan derajat. Rawahu Bukhari, Muslim, Abu Daud dan Ahmad. Di samping itu, hendaknya dia berusaha mendapatkan saf awal. Karena orang sembahyang di saf awal itu adalah merupakan termasuk di dalam doanya Rasulullah. Rasulullah mendoakan orang-orang yang sembahyang di saf awal.